Sasampun puputnyane pawangunan Pura Luhur Prajapati Setra Tunondukuh, Desa Pakraman, Kota Tabanan, ngamargiang upacara pamlaspasan saha puja wali ring pura irika. Upacara prasida mamargi antar sangkaning karemba olih samian krama, inggihan krama banjar dauh pala pangabetan, Dukuh Tegal Belodan miwah kawantu pemerintah Kabupaten Tabanan. Saking tanggal 6 November warsa 1979, kawentenan Pura Luhur Prajapati Setra Tunondukuh durung naenin kabecikang. Upacara ngenteg linggih taler durung naenin kamargiang. Sane mangkin sasampun mayusa 38 warsa, pangempon pura sane mawit saking krama Banjar Dauh Pala Pangabetan, Banjar Dukuh miwah Banjar Tegal Belodan, mecikang pura irika. Manut Manggala Prawartaka Pawangunan Putu Santaguna, pawangunan Pura Luhur Prajapati Setra Tunondukuh, inggihan ring padmasana tembok panyengker, apit surang miwah pawedan pamangku kakawitin saking tanggal 22 Juli warsa 2017, malarapan antuk nyukat karang. Dudonan karya kalanturang antuk ngingsirang ring tanggal 18 Oktober warsa 2017. Pawangunan pura nelasang prabea 300 yuta rupiah, mawit saking dana hibah Kabupaten Tabanan, sane agengipun 280 yuta. Prabea taler mawit saking undian berhadiah sane prasida ngamolihang jinah 200 yuta rupiah. DPRD Tabanan wiadin saking krama sane akehipun 580 KK, kapolihang jinah 110 yuta. Suang-suang KK kakeniang urunan 100.000 rupiah. Pembangunan niki dimulai tanggal 22 Juli, nika nyukat karang. Nah, terus berlanjut sampai tanggal 18 Oktober, nika ngingsir. Karena pembangunan Prajapati niki tidak seperti pembangunan parahyangan lain, karena kalau Ida ampun magingsir, pasti sampun wenten nyengker. Nah, nyengker nika ten dados matanem, ten dados ngaben. Nah, niki tanggal 3 niki sampun prasida mraspasalin. Wakil Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya sane taler pinaka pangempon pura maosang, kawentenan Pura Luhur Prajapati Setra Tunondukuh majanten pinaka amongan samian krama pangempon irika. Pawangunan pura karemba olih samian krama miwah kawantu antuk pemerintah Kabupaten Tabanan. Komang Gede Sanjaya ngajiang becik karumaketan krama mawinan pamargin pawangunan saha pamlaspasan prasida mamargi antar labda karya. Dane ngaptiang mangda ring awarsa wiadin kalih warsa selanturipun prasida kalanturang antuk upacara ngenteg linggih. Kewajiban kita selaku krama bagaimana nanti kita mempunyai PR, tanggung jawab ke depan adalah ngenteg linggih. Nah, mudah-mudahan 1 tahun, 2 tahun niki kita lagi bisa krama, semeton, sareng sami, prajuru, panitia pembangunan duduk bersama lagi bagaimana mengkonsepkan sehingga tanggung jawab kita sampai puput, sampai di ngenteg linggih. Ring galahe punika, Wakil Bupati Tabanan katuran ngayah mendem pedagingan ring Padmasana Pura, ngalingga tanganin prasasti saha mapunia 10 yuta rupiah. Pamargin upacara kapuput Ida Pedanda saking Griya Taman Tabanan, saha karauhin anggota Komisi 4 DPR RI Dapil Bali Made Urip, Sekda Tabanan saha angga. Indrawan miwah Alit Setiawan, Bali TV.